My people, my correlistic people, my ogbonge people. This our gist, eh? The thing dey long every day, abeg. The one wey I wan drop so, na wetin Mrs. Ifeoma don come out come talk again. Before I go go on to drop am, if you just dey see us for the first time, my brother, my sister, na better place you dey. Just touch on the sub button there, knack notification bell, kpakan kpakan. As we dey drop video, na you dey go first dey reach out to say, see wetin dey sup. Una know say this Mercy Johnson matter, no be we dey drop am. Na the friend dey carry come drop. We go come on our own, come dey analyze am, dey talk, put shook mouth put for inside matter. You know say we dey like to shook shook mouth for people matter. Now, my people, this one so, e shocktolize me. My eye make gbim, my mouth make gbim, e no gree close. Wetin happen? They say Mrs. Ifeoma, na im dey say so. E say Mercy Johnson get one brother wey dem dey call Samson. E say that Samson, my people, he give the Samson money to take help am based on your sister na my friend. At the end of the day, Samson come carry money take go give Mercy Johnson. Mercy Johnson come use the money, come go inside their egbe. Wetin dey carry money go do, my people? Make una hear am from Mercy Johnson friend mouth now. Make e no be say I just dey talk. Make una share video, make una drop comment after una don watch this video finish. Oya, make we watch am together. Mercy Johnson, I come live, come talk to you by this time of the night. Mercy Johnson, I come live, come talk to you by this time of the night. The land of Nigeria go stand up, fight my battle for you. Mercy Johnson, I come call you this time of the night. So the people wey you hurt, the souls wey you suck, go stand up this middle of the night, dey disturb you. They no go let you sleep well. Mercy, I dey out for you. You no go run forever. Samson, your younger brother, Samson, e no go better for you. Samson, that money I give you to use help you, to help you, say you wan pay your school fees. As I give you the money, as Mercy come collect am, use the money do something. Samson, e no go better for two of una. Mercy, I call you this midnight. Say Nigerian ground and the people wey you suck, the souls, the way you deal with me, make dem dey deal with you back. You can't run forever. Nigeria, Mercy fit don miss o. As you see her so, she don miss. She sabi miss. Go Mercy house say you wan go gate go meet am. She fit miss. She be grade one for missing. Mercy, you know say I understand the missing. Mercy, I no come come follow you do am in the other way. If I follow you do am spiritual way, you know say I for don kpai you. I no do am that way. You suppose dey surprised how I dey even take do am in a even good way. Mercy, the only way I will forgive you, the only way I will stop talking is you go come outside. Tell the world wetin you do me. Tell the world say you dey sorry. Else, as I wake up this midnight, you no go sleep in peace. Let me tell you, for everything wey you do me, for taking my body, use am for years, get the whole luck, everything. For everything wey you do me, I woke up this night, woke up the dead ones to stand up and disturb Mercy Johnson. I woke up the dead kids, the dead innocent kids, the newborn babies. I woke them up this night that they should start crying in Mercy Johnson's arms. They should start crying in Mercy Johnson's arms. They should keep crying. The newborn babies, the 3 years old child, the 2 years old child, the babies Mercy pound, the humans she dealt with. They should stand up this midnight. They should start disturbing you, Mercy Johnson. I send them to you. They should start disturbing you. They should keep disturbing you. May you not sleep for what you did to souls. There's no place for the wicked. No place. Nowhere. do me to extend. You finished me. Na wetin you do me, Mercy? Mercy. Nigerians, Mercy no fit stand in front of me. I dey tell una. She knows. Mercy see me for Ikota dey run. I don't know why she was running. I look at her like this. Mercy see me for front of ShopRite with Odiana. Odiana, you remember the day when Mercy shout, "Hey, Ifeoma!" Hey, she shake, she mad. I say, "Mercy, wetin happen?" She see me because she take my thing. Nigerians, Mercy for don come out come confess. Na because she take my thing. For her to stand in front of me na problem. Big problem. She knows. She took what was mine. There's a rules to it. She knows the rules. They give her the rules. Babe, if you miss, if you like miss, I go catch you. Mercy, I dey out for you. I just dey report you to Nigerians. So as I dey report you to them, I dey report you to them. I dey report you to them, make dem dey hear. I go catch you. Nigerians, I dey find Mercy. Mercy take my thing. Mercy, you no go run forever. Come out for live if you be Mercy Johnson. Tell me say see where you dey. Come out for live. Tell me say see your location. If you be Mercy Johnson, do am. Why you dey hide? Take my thing, you dey fear to bring am out. You dey fear make your husband no run. Make you no wake up. Dey fear so many things. Dey fear the people wey you do so that they go. You just don't want them to believe me. You don't want them to see changes. See the souls wey don go. See the kids, children, little arms wey you suck. May you not sleep every day, Mercy. May you not sleep every day. As I dey out every day for you. Mercy, I dey find you. And I go get you. Mercy. I tell you say I go drop my kids for Asia. So I dey find you, I go get you. I come for you. Shey you understand? You know everything. Now you dey shake. So if you run like this, omo, this babe smart. Mercy smart. So if you run, babe miss, keep missing. So Mercy go dey here like this. If she wan miss, she go miss. She knows. Dirty missing. Babe, do am again. Keep doing it. The power don less, yeah. E don less. Mommy don go. Everything. You see? Can't you see? Look at Mercy. Reduce, make souls dey drop for Abuja. Reduce am. I no wan hear say souls drop for Abuja. Because Nollywood home now, you don dey comot and there say nothing. You know say Ifeoma don come out. Make souls no dey drop anywhere. No try am. I tell you say God don dey Nigeria. You try anyhow, you see anyhow. I don see all the ones wey you do. I don see everything. I know you. You know say you sabi chop them. I know you. See, you make people unhappy. You make families unhappy. You make beautiful families, you make them unhappy all of a sudden. Why? Mercy, you wicked. Ah, Nigerians. Na spiritual matter. Nobody una go fit handle. E no hard. E hard to handle somehow. Mercy, you dey prove stubborn. You dey run. I go get you. I go catch you. You dey run. Nigerians. Mercy. I dey come dey talk to you. I dey even talk, talk, talk. See, see, come out. See, see, see. You dey use me play. You fucking joking with me. Na me you dey joke with. You dey use me play. You understand? You dey use me play. Nigerians, Mercy deal with souls. Mercy dealt with souls. Mercy, come out and swear with your life. Say, you have never suck one, just one. You never suck one human before. Like one, go, beme. You fit swear that swear? Mercy no fit swear. I'm not talking of one, I'm not talking of two, I'm not talking of 10. Brothers and sisters, I'm talking about 15, 20, 30. This girl you see, therefore. Ah, na some men, eh? See wetin una carry money marry. don't even know who you marry. You just come, see, you no even dey spiritual. You no even pray hard. You no even do anything. You just, that's why they deal with una. If you don't pray every time, if your wife is not a believer, your wife no dey pray, they go take you from am, put you for bottle. You no go know road again. I dey tell you fact. But when you marry woman wey sabi pray, just make nothing, nothing, let her make she dey pray 24 hours. One hour, make your wife dey pray, dey pray. If una dey pray, nobody go see una. If they say they wan do una anything, e no go dey work. E go dey off, e go dey comot, dey comot. So when you marry wife, even if your wife no dey fit pray, you wey be husband, honey, dey remind us make we dey pray, abeg, I be man. Many things dey my head. Pray 1 hour, 2 hours. If they want to make the thing come on our side, they no go come on our side with that prayer. That prayer na just the secret. They no like am. Constant prayer. When you dey pray, make you be as say you dey close your eye, you no dey hear anything, you no dey see left, you no dey see right. You're not talking to anybody. The only person you're just talking to is God. Just say, God, this is this. Talk to am, pray hard. That thing dey work very well. They know. Na code I dey give una, so make una no ever fear them. Don't. They be animal. See them as dog. You see all this witch? See witch. Witch is a dog, like dog, cats. See them as a. You understand? I go Shangote do. Make I go buy something. Because when I start to expose Mercy, I dey for Shangote do. I put her for my wall. E dey there. I dey for Shangote do sit down. Nowhere of where wey cats take come from left, right. The next thing, I see cats near me. I video am. You know who first run when I see the cats near me? Person wey get the shop. Pick race. Run. Say, hey. Sister, how cat take enter? Now I laugh. I smile. I carry phone, video the cat like this. Understand the cat weak. Black cat. E weak. See am. Witches, if una dey mad, make una come out this night. Una nothing. Nigerians, make una no dey fear them. When you fear them, they go finish you. Especially Uche witch. Fear Uche witch, you don finish with that. Uche wey do somebody, the person run comot from Lagos. They run. They fear. When you see say Uche na snake.